أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغ رسوله الكريم. ثم الصلاة والسلام على نبينا المؤيد ورسولنا المسدد، سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا ورسولنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين الأحرار وعلى جميع عباد الله الصالحين. اللهم اجعلنا معهم في الدنيا والآخرة، واللعنة الدائمة الخالدة على أعدائهم أعداء الدين من أولهم إلى آخرهم. اللهم لا تجعلنا معهم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Tedduɓe amen heɗitiiɓe Radio Global FM 106.9 immorde e Matam Centre, haa e nder Lagine, haa e ɓaawo Lagine, on fof min salminii on, min lanndike si hiɗon e jam, en salminii, en du'anike en fondateur on, Monsieur Bari Mouhamadou Seytiyu, e wonɓe liggaade ɓen ka nokkuure ɗo fof, en ardinii e maɓɓe Mademoiselle Aissata Bangoura, haray wano woowiri non, Alla kadi newinii ka jumaare ɗo, ka wallu haa ɗo. En tummbodi ka radio ɗo fii en ɓeydondir ka technique to ko Ansoumana Touré, ka yeeso micro ɗo ko Alhassane Diallo. En salmina kala ko Mamadou en lanndo si hiɓe e jam. Toɓɓere men nden hannde ko ko ɓuri fewnditaade kon hannde e ndee ɗoo jumaare, ko 29 sabbordu raajibi, hannde innetee kon ko sikke. E si tawii ndu aro hannde, haray janngo ko 1 raajibi. Si tawii ndu araali hannde, haray faɓɓi janngo e alattire nden ko pellet, haray ko 1 raajibi. Hannde hiɗen yewta, yeɗɗitina hoore meɗen fii oo lewru raajibi, ɗum no wonaa koɗum e meɗen, wonaa kesum, ko woodani e muuɗum ko anndintingol, min baabi tazakkur. Hara en fof hiɗen anndi, e lutti tun e ko tawɗen kon mawɓe meɗen ɓen no hittini, hino teddini, hino mawnini, hino hormini raajibi. E senngo dow lebbi hedditiiɗi ɗin, ɗum no anndina en finaa tawaa on tun no anndina en wonde raajibu ko lewru feereeru e nder lebbi hormanteeji ɗin. Haa hiɗen anndi mawɓe meɗen ɓen ka dowri meɗen to, no woodi e mummunte ko ka buruure, kulle buruure, ɗe ɓe jaɓataa innutude innde muuɗum e lewru raajibi, ko innetee kon ɗii girayɗi. Ɓe jaɓataa haalude fii majji, innde majji on e lewru raajibi, ɗum ɗon min mi anndaa ko honɗum waɗi e ɗum ɗon, kono non mi mawnini raajibi. Ko senndirta nun wonde kaari en hewti e martaba e toowugol e iimaanu e tinnaade e dewal, so innaama wonde kaari en fuɗɗike hoorude raajibi. Aywa. Jooni non, Allah subhanahu wa taala o daari deftere makko teddunde, o inni, "Inna iddata shuhuri indallahi 12 shahra." Annde limoore lebbi ɗin ka Allah kañum ko ɗi 12. E ko anndirten, hiɗen welsindaade e fii ka diina me'en, a nanay julɗo on no lanndo inna, ine hannde lewru ɓale ko jelu? He, ɓale alaa lewru ka Allah, rane alaa lewru ka Allah. Ko Allah tan mari lewru. E emba bete nun, wi'en lanndoren lebbi Allah ɗin hannde ko lewru henndu nii, maa ko jelu mayru ɗon, haray no ɓuri welde fii. Aywa. O wi'i lebbi ɗin ka makko kanko Allah ko ɗi 12. Ko non kadi ɗum winndori ka deftere makko teddunde ka simoore Tawbati aaya 36. O wi'i kanko Allah o tagi kammuuli ɗin e leydi ndin, wonde no jeyaa e nder ɗi lebbi 12, no ton ɗi nayi ɗi kanko Allah o suɓi, o hormini, o teddini e senngo dow ɗima hedditiiɗi, ɗi wi'etee lebbi Allah hormanteeji ɗin. O wi'i, "Zalika dinul qayyimu", anndugol ɗin lebbi, mawnina ɗi ɓaa Alla mawninii ɗi, teddinina ɗi ɓaa Alla teddinii ɗi, hormina ɗi ɓaa Alla horminii ɗi. Ɗun no woni teddingol ɗi e hormingol ɗi e mawningol ɗi ka kanko Alla subhanahu wa ta'ala, ko ɓurtugol tinnaade e dewal ngal, embere taaqa on fuu, e ɓurta reenaade e denndaangal haɗaaɗi harminaa ɗin fii mawningol, ɓurtugol mawninde ɗi. Hara nden wakkilaare nde o tigi ɓurti wakkilaade e majji, hara o mayday e mayre. Nden reenaare nde o ɓurti reenaade e majji, hara kadi o mayday e ɗun. Alla inni, "Zalika dinul qayyim", warrugol ngol non e ɗin, ko ɗun woni diina sembuka kan. O wi'i, "Fala tuzlimu fihinna anfusakum", wota on tooñu ko'e mooɗon ɗen e nder ɗin lebbi. Holla wonde manna Alla no yamiri yo on yedde nder ɗi male lebbi hedditiiɗi, ko holli wonde manna baraaji ɗin no ɓura mawnude si woni banu Aadama on tinnike dewal e majji. Lette Alla ɗen no ɓura tiiɗude satta e hoore on neɗɗo wurtiiɗo e yeddugol mo e majji. No lebbi Alla hormanteeji, Nulaaɗo Alla ɓanginani en fii majji, ɓe maaki tatiiji ɗin no rewondiri, wooturu ndu no woni feere weddiindu, ɓe maaki tatiiji e rewondirɗi ɗin ko sabbordu donkin e donkin e jombente wooturu weddiindu ndun, ko raajibi ndun saatiindu arde ɗo'o. E Nulaaɗo maaki, Alla subhanahu wa ta'ala, o daali hadiisul qudusiyu makko, e nder ɗi lebbi hormanteeji, o wi'i wonde Rajabu shahri. Nder ɗi lebbi kadi ɗon non ko Rajibu ɓuri mawnugol daraja, fii no Alla dambiindu e makko kanko Alla. Si en ndaari e jooni, misal no faamiren ko ko Alla dambi e makko ko hakkunde ɗun teddi. Si en ndaari e nder koɗooli ɗin fow, en taway cuuɗi, wilaaje, satooji, etaasiiji no mahaa, moƴƴinaa, labinaa, townaa, hara nokkuure no ɗaa, no waɗaa suudu hawrundu, hara ndu labinaaka, ndu cuɗaaka panndi, maada ko wi'etee kon juulirde, kono ɗun innee wonde ko juulirde Alla nden non. En taway nden ɗon hinde hormi, hinde teddi, ɓuri ɗi etaasiiji ɗaa, ɓuri ɗi satooji, ɓuri ɗi wilaaji. Tawde ɗun ɗon innaama ko kanko Alla, ko kanko jeyi, hono wi'ugo Baytullahil Haraami, suudu Allaahu hormanteeru ndun Makka. Aywa. Huunde fow nde kanko Alla o dambi e makko, haray nden hino ɓuri mawnude ko hedditii kon. E Nulaaɗo Alla, ɓe maakani en wona non wonde Rajibi ko lewru makko kanko Alla. E maaki, e sabbordu suumayee ndu woni lewru maɓɓe kamɓe Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi, ɗun kadi haray no saatii hewtude. Nulaaɗo Alla maakuno non kadi, "Rahimallahu man a'anani fi shahri." Allaahu neemini, o yurmaama on wallitiiɗo lan e lewru an ndun. E fottaangol karamokooɓe ɓen e noone feddeeji ɗin fow ka sunna ka sii'a no tabintini wonde Nulaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, e alaa lewru ndu ɓe fotaynoo hoorugol ɓe ɗuɗɗina, hewtiti e sabbordu suumayee, hara ko ka korka sunna. Ɓe maaki, "Ramadana shahru ummati", suumayee woni lewru mofte an ɗen. E haray e lutti tun e ko taariika on ɓanginani en, hay tawno hawriino Rajibi naa lewru hormanteeru, hay tawno hawri Rajibi naa lewru Alla dambi e makko, ko Allaahu on waɗi neemaaji makko mawɗi, o waɗi ɗi e Rajibi haa ɗin hewti en, tawa hannde hiɗen jogii ɓural sabu ɗin e senngo dow moftaali hedditiiɗi ɗin. Ɗun tun yoniino ko mawninira Rajibi, si en taskike, haray en gollitirii haqqille ɗen e ganndal ngal e faamu on, kono sarti on fuu e ko janngugol lislaamu on tawetee hiɗen welsindii. Naafii non anndugol taariika lislaamu on. E no tawaa e taariikaaji Nulaaɗo ko winndi, wonde Allah subhanahu wa ta'ala ko e lewru Raajibiiru o muuyi yo toɓɓere Nelaaɗo nden hewto ka teegebiro maɓɓe, neene Aaminata. Jooni non, si en ndaarii ɗun, wi'en jooni, wi'en raajibi, wi'en sabbordu suumayee ɗiɗi, suumayee tati, juldaandu nayi, sabbordu donkin jowi, donkin jeego'o, e jombente jeeɗiɗi, sabbordu paran jeetati, paran wi'en jeenay. Ɓaa no fottana ko e paran Nulaaɗo Alla jibinaa. Si en dartirii ɗon limoore lebbi ɗin, ɓay ko ɓuri kon ɗuuɗude saawugol, saaweede goɗɗo ko lebbi jeenay. Ko ɗun ɓuri anndeede, ɗun ɓuri ɗuuɗude. En goonginay on karamokoojo wi'uɗo wonde Nulaaɗo ko e raajibi toɓɓii ka teegebiro maɓɓe. Nden ɲande non, e noone manna ko innetee kon tagoore nden ka mummunteeji fow fonnduno humpitagol fii Nelaaɗo on hewti ka teegebiro maɓɓe, foti weltaade. Seytaane e sayaatiinuuji ɗin fow foti monaade. Jooni non ka mummunteeji ɗin fow foti weltaade. Ɗin non Alla nelaali Nulaaɗo e majji fii yo yottin. Alla fawaali ɗi sariya, Alla fawaali ɗi ko innetee ko yowondiri e qaburu e lanndal mun. O maanaa ɗi o Alla fawaaɗi lannditoyeede janngo goɗɗum, wi ka maayi, lannditoyeede, ɲaaweede, hasibeede, aljanna maa yiite. Alanaa ɗi. On ɗi weltii tawde tun Nulaaɗo Alla hewti ka teegebiro maɓɓe on. Rahmata on, rahma on hewti, ɗi weltii. Ɗun yoniino neɗɗanke jooma haqqille, o mo Nulaaɗo Alla nelaa e muuɗum fii yo o jattin mo seytaane e sayaatiini, o itta mo e laawol nambaral ngol, o adda mo e laawol neema ngol. Ɗun yoniino ko banu Aadama tentii julɗo on nun ka o weltora fii raajibi, o hoora raajibi fii yettugol Alla subhaanahu wa ta'aalaa e on neema. E ka seytanuuji ɗin e sayaatiinu hooreejo majji on ka monii, tikki, yoniino ko weltina banu Aadama jooma haqqille on kaɲun. Kono no tawa e ko hawni ko ɓuri hawnaade, a taway ko e enen julɓe ɓen. Innaaɓe wonde ko enen gomɗini annabiijo e nulal annabaaku ngun, ko sabu makko naatirten aljanna, hiɗe wi'a wonde hoorugol raajibi ko bidi'a, weltagol Nulaaɗo Alla ko jibinaa kon ko bidi'a. En anndi enen, en hewtii nokku goo. Hari mummunteeji ɗin ɓurii en. No Alla non o daalunoo goy wonde hino e yimɓe ɓen, wawɓe wa mummunteeji ɗin, ka simoyol Araafi, o inni, "Bal hum adallu," bal, no toode e yimɓe ɓen, hara mummunteeji ɗin no ɓuri yimɓe ɓen kelɗude. Si wonii en ɓanginii anngal weltaare fii Nelaaɗo, nde ɓe teegaa, e nde ɓe jibinaa, e nde ɓe nelaa, e nde ɓe royraa, en ɓanginii anngal weltaare e ɗun, haray en tawtii seytaane e sayaatiino, ɓay ɓen ɗon kaɲun monino. E si iwii ɗon, waqtu men on wonaa yaajuɗo, fayda si no moƴƴa, en alaa ƴettude kalimaaji e muuɗun, ko ɓaa ko huunde nde annduɗen. Raajibi, ɗon woni moƴƴere aranere, maa moƴƴere ɗimmere, nde tawetee julɗo no haani weltorde raajibi, o teddina ndu, go'o ko ndu lewru hormanteeru, ɗiɗi Alla dambii ndu e makko, tati, giɗo makko Muhammadu, ko e mayru toɓɓi ka teegibiro maɓɓe. E nayaɓun ɗun, Alla subhaanahu wa ta'aalaa ko e mayru o suɓi, o hawrindini addugol ngal nelal. "Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin." An Muhammadu, men neliraali ma si wonaa fii neemingol hay leɗɗe ɗen, hay ko alaa kon wonki, leɗɗe e kaaƴe e pelle ko nanndi e mun, naa fii ko kan. Naa fii non jooma haqqille en, ngan on nulal e on annabankaaku, Alla ko okki ɗun Muhammadu ko e lewru raajibiiru, ɲande 27 mayru. E jowaɓun ɗun e ko Allaahu on neldi en. O teddini Nelaaɗo meɗen on, maanaa o teddini enen mofte Nelaaɗo ɗen, o laafi ɗun e Nelaaɗo, royreede Nelaaɗo on e ƴeeŋugol maɓɓe ngol, Al Israa'u wal Mi'raaji, ko deftere makko nden ko joopantoo en kon fii mun, simoore Lasraa'i nden. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhaanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu لنريه من آياتنا. E si senaade woodani Allah subhanahu wa ta'ala royruɗo jiyaaɗo makko on بعبده. Anndi ɗon kadi non Isra'iliyaatuuji ɗin, ɓe Banu Umayya e Banul Abbaasi ne'i ka nder hoggo lislaamu, faamingol wonde ko ɓe julɓe, ɓen ɓe winndi ka defte maɓɓe wonde Nelaaɗo wonaa kanko tigi yahi, o hoyɗu, ko ruuhu makko yahi, o hoyɗu himo royra. Hara non hiɗen janngude Alqur'aana ko inni أسرى بعبده. O royri jiyaaɗo makko on, عبده, o innaali أسرى بروح عبده. O royri ruuhu jiyaaɗo makko on. Mi anndaa si tawii hawri e hakkille men ɗen hara no yahude e nde Alqur'aanaare, naa non ye, si sarti bonii, masruutu bonay. Allaahu on ɓannginanno Nulaaɗo ɓe hewtin en lekki wota e majju, ko kompirimeeje ɗen ɗiɗi, Qur'aan e Ahlul Bayti. Ɓaa non Ahlul Bayti wonii wareteeɓe, yiɗuɗo ɓe wonii wareteeɗo, haray ɓe martinaama Alqur'aanaare nden, alaa no faamiren nde. Ɗun waɗi, si keefeero on ari inni wonde o Qur'aanu faayi, wonaa jiyaaɗo on, wonaa Nulaaɗo mon on Muhammadu tigi tigi royra, ko ruuhu makko on yahi. Accu on no hooliɗen ɗun ɗon, accuɗen yeƴƴitagol e ƴi'al Qur'aanu ngal, أسرى بعبده. O royri mo nden ñalaande e mawnude mun, Allah subhanahu wa ta'ala wi'ino henndu ndun ta ndu wifu, wifande, lorraynde hay leɗɗe ɗen. O wi'i Ajara'iilu, ta ƴettu ruuhu hay gooto, kanko Allah himo fokkiti déplaceude giɗo makko on, naɓa mo e nokkuure nde tawetee hay huunde ko tagi kon ko mari wonkin hewtaali ɗon. E ɗun hawri e Raajibiiru. Si wi ɗon e Allah weltitini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadi okkugol ɓe lonto yumma gooto. Jibineede Imaamu Ali alayhi salam ka nder suudu Kaaba, ɗun kadi ko hawri ko e Raajibiiru ñande 13 mayru, Nulaaɗo Allah weltii. Ɓe ƴetti Imaamu Ali, ɓe ne'i mo, ɓe elti mo, ɓe ne'i mo, o wonani ɓe lonto ɗi fow. Lonto ɗi fow. Aywa. E en anndintini hoore men sufa ɗii ɗoo haa fii en anndu ko haa honto nduu lewru Raajibiiru woni ko mawni. No gasa hannde ɗoo nanen kadi julɓe goo no inna wonde hoorugol Raajibi ko bidi'a. Ii, ko ngol konngol woni bidi'a, wonaa hoorugol ngol woni bidi'a. Innamal a'malu binniyaati. Banu Aadama, alaa ko Alla ɓattortee ko tawetee hino ɓura welde mo, ko tawetee hara ɗun ɗon jillaa noone woo noone ko innetee sirku, ko hewtitii hoorugol Raajibi. Jooni non lewru Raajibi ndu ko hoorugol ndu ko sunna, wonaa farilla dey. E kadi non hoorataa ndu on mo no tawi hino jogii korka farilla ka o ñawlii, immaa ko suumayee, immaa o bonnere o bonni, tawetee no waɗɗii mo kaffaara, hara on kaffaara ko hoorugol ngol woni ko newanii mo, maa himo ƴettanno Alla ahadi, fii mo faalanoo goɗɗun, maa himo huli goɗɗun, si Allaahu on dandii mo ko ko o huli, maa Alla okkii mo ko ko o faalaa, o weltoranay Alla hoorangol mo balɗe tel. Hara Alla no okki mo nden huunde nde o faalanoo, maa no dandi mo nden huunde nde o hulunoo, kono kan korka ndin aadi no ƴettani Alla o hunnaali ndi, mo tawi ndin hino e hoore mun, haray on kadi hoorataa korka sunna hay fus, wonaa Raajibi, wonaa goɗɗun goo, haa tuma nde o yoɓiti kan ɗon korka, no tawaa e muuɗun e ɓee banndiraaɓe me'en, neeniraaɓe me'en, haray woɓɓe e maɓɓe no ñawlinoo suumayee, e ɓe hoora Raajibi, hara ɓe yoɓitaali on suumayee, sellataa. E ɗenngal men ngal wi'i, fandagol mo ñawlii hinaa feere, yoɓutu mo si luttii wa ɗon fanda. Alla farlaa en korka woo si wonaa suumayee. Si tawii non korka farilla hino e hoore men, ɗoo nde e wi'ude wonde manna en hooray korka diŋŋe fii ɓattagol Alla ka Alla yamiraali en, yoɓiten tawo kon ko o farli en, ɗun hino e hoore men en waɗaali. Sinaa ɗun si en hoori raajibi, en hoori korka sunna, ɓuri ko annabi Daawuda hoorunoo. Si tawii korka farilla no e hoore meɗen, ko ñawliɗen en yoɓaali, en maydii e ɗun en yoɓaali, ɗii korkaaji sunna ɗi hooruɗen e ɗuuɗude waawataa sottude en e ñallal gootal farilla nga tawetee no e hoore men en yoɓaali, hatta Alla nanngoya en. E kadi, e suddiiɗo wonduɗo e gennda muuɗum, sariya newnanaama yo hooru korka sunna hay fus, wonaa raajibi, wonaa goɗɗum goo, haa o diisoo e jonngalle makko ɗen, on yaanana mo si o hoora. E haray e yeƴƴintini hoore men haa wano ɗoo seeɗa seeɗa. E o inni min fadaa'ili Rajab, yoga e ɓure lewru Rajib. Nulaaɗo meɗen maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e maaki, "Ra'aytu laylatal mi'raji naharan ma'uha hala min al asali wa abradu min al thalji wa atyabu min al miski, fa qultu li Jabra'ilu alayhi salamu, liman hadha? Qala annabi sallallahu alayhi wa alihi, qala Jabra'ilu maaki aydan, liman sa alayka fi Rajab." Ɓe maaki ɓe ka ɓe royra, ka ɓe wondi e Jibriila, ɓe yiino caangol ngol ɓe meeɗaay yi'ude sufa mun. E mbeleendi maggol no ɓuri njuuri, ko ngol ɓuuɓi kon no ɓuri ko innetee kon saawawere. Ɗun wi'etee hannde e nees. E hingol uuri ɓuri ko innetee kon tiiri misku. Hingol jogii ndaneeri ɓuri ɓiraaɗan. Nulaaɗo lanndi Jibriilu, "Ko hombo ngol caangol ɗoo woodani ka mofte an?" Jibriilu maaki, "Ko liman salla alayka fi Rajab." Ko on ɗuɗɗinɗo juulugol e maa e lewru Rajibi. Inndugol tun, "Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadin." Ko ɗoo ɓuri raɓɓuɗude, hara kadi hino timmi. Kala juulɗo e Nelaaɗo o wattaali wa aali on, haray o goongin Waliidu bunil Mughiira, wi'unooɗo Muhammadu muli, o fenni Alla innuɗo on Muhammadu mulaali, ko gaño makko on woni ko muli. Inna shani'aka huwal abtar. E hayna Nulaaɗo ɓe maaki sallallahu alayhi wa alihi, e maaki, "Anibu ila rabbikum wastaghfiru min dhunubikum wajtanibul ma'asi fi shahril haram huwa Rajab." Nulaaɗo maaki, e rutte tuubanon Joomi mo on fii yo haforan on junubaaji mooɗon. Woɗɗitoɗon e yeddugol Alla ngol, si tawii Rajibi tawii on, ko lewru weeɓitaniindu, lewru ndu Alla weeɓiti, ndu Alla udditi dame muuɗum tuubuubuyee ɗen fop e muuɗum, haray ɓe maaki wonde hittinee e tuubuubuyee, hittinee ɗaɓɓugol Alla yaafuyee, hittinee woɗɗitagol e denndaangal bakkatuuji ɗin, tentinii e Rajibi. Rajibi hewtanii on, yaccinee tuubugol, tuubugol har kadi ko tuubande timmunde nden, ko tawbatan nasuhan, tuubuubuyee laaɓuɗo. Tuubuubuyee mo Lakhdari on haalani en, kanko cernaajo on ɗon, Shaykh Abdurrahman Al Akhdari Al Jazairi. E Abdurrahman winnduɗo Lakhdari on ko mo Algérie. Ko hitaande telemma 992 telemma ɗon, fergu annabiijo woni ko o jibinaa, maana sino moƴƴa, ko telemma no yahande ni duuɓi 500 ila winnduɗo Lakhdari on woni ko jibinaa. Kono o wi'i nder ton wonde manna no waɗɗii neɗɗanke on nde yaccinde tuubuubuyee. O wi'i non, "Wa surutu tawbati", sartiiji tuubuubuyee ɗin, "Annadamu ala ma faata, wanniyatu alla ya'uda ila dhanbin." Wonde sartiiji tuubuubuyee ɗin ko ninsugol ko hen ɗun waɗannoo ko boni kon. E ko ninsugol ko hen ɗun welsitinaninoo e ko moƴƴi kon. O fiɓa annuyee Iwandema ɗon haa ɲande o maayi, ko moƴƴi kon fow, tawete ko fow heɓay feere muuɗum, o ɓurtay tinnaade. Ko boni kon fow o ɓurtay, honno o ɓurtay reenaade e mum, o acca. Ɗum woni فيما بقي من عمره, e nder ko heddii ko e ngurndan makko ɗan. Si wonirii non, haray ko on tuubuubuyee ɗon woni توبة نصوحا. On tuubuubuyee laaɓuɗo on, Nulaaɗo Alla maaki wonde yo en yacco e tuubugol, e insinagol, e woɗɗitagol e bakkatuuji ɗin e lebbi ɗin fow, tentinii e lewru Rajibi. Yiltii Nulaaɗo meɗen e maaki صلى الله عليه وآله وسلم, o hadiise mo haaluɗen ɗoo, mo tawee e deftere hinde hinde nde tawruɗen mawɓe meɗen no innee Durratun Naasihiin, ka min mi hawri ɗon ka senngo ɗerol e mayre 89. Haa hena Nulaaɗo meɗen ɓe maaki, صلى الله عليه وآله: إذا أردتم الراحة عند الموت من العطش والجوع والخروج من الدنيا مع الإيمان والنجاة من الشيطان فاحترموا هذه الشهور كلها، يعني الأشهر الحرم، بكثرة الصيام والندم ما سلف من الآثام، واذكروا خالق الأنام، وتدخلوا جنة ربكم بسلام. Nulaaɗo maaki, kala e mooɗon tawete no faalaa fowtere saanga mayde, heɓugol mayde newiinde, e daɗugol ɗonka saanga mayde, kaɲum ma e heege, e yaltugol ka aduna, hara hino wondi e iimaanu. Hara seytaane foolaali ɗum, e itta mo e iimaanu ngun, o yalta aduna, hara o anndaa iimaanu, e daɗugol kadi ngantanji seytaane e sayaatiinu ɗin. E maaki, haray so tawii ɗon faalaa ɗum, e maaki, teddinee lebbi Alla hormanteeji ɗin, teddinee lebbi Alla hormanteeji ɗin, ɗi foppu majji, teddiniron ɗi hen ɗum, ɗuɗɗinde hoorugol e majji, e ɗuɗɗinde ninsugol e bakkatuuji ɗi faggitinoɗon ko feƴƴi. Ɓe maaki, annditon taguɗo tagoore nden on, naatoyon e aljanna Joomi mooɗon on, hara hiɗon wondi e kisiyee, hara malaykaaɓe no maaka, "سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين." Hara malaykaaɓe Alla, malayka tagiraaɓe fii ko jaɓɓo julɗo ko aljanna, werna mo, sanna mo, tolna mo, kurkanoo mo, hara ɓen hino inna mo nden tuma, e "سلام عليكم, kisal wonii e mon, on daɗii nawnaare, on daɗii nayeewu, on daɗii heege, on daɗii ɗonka, on daɗii kolndan, on daɗii noone manna sonjaaji ɗin. سلام عليكم, kisiyee wonii e mooɗon, فادخلوها, naatee ka aljanna, خالدين فيها, no luttinte ɗon." Maaki mo no faalaa heɓude ɗum, yo ɗuɗɗin hoorugol ɗii lebbi Alla hormanteeji, sabboodu donkin e donkin e jombente, kaɲum ma e Rajibi. E ɗum ɗoo no tawee e deftere no innee Zuhratur Riyadi, ka damal yewtungal fii ɓure lebbi Alla hormanteeji ɗin. E Anasi bun Maliki, kurkaadu Nulaaɗo ndun Madiina e nder duuɓi 10, o wi'i, "لقيت معاذ بن جبل." Mi fottuno e sahaabankeejo mawɗo, sahaabankeejo hara ko ka haqiiqa, hara binndol ngol nunɗo, hara karambol ngol nunɗuɗo. Alla non ngo haalani en ngoy, "نون والقلم وما يسطرون." Alla o daali, o woondirii nde halfeere wi'eteende Nuunu. O inni والقلم, o woondirii kadi karambol ngol, وما يسطرون, e ko ngol woni e winndude. O naali والقلم وما سطر, karambol ngol e ko ngol winndunoo kon. O naali والقلم وما سيسطرون, karambol ngol e kon ko ngol winndoyta. No yurmani en moƴƴa, hiɗen janngude Alqur'aana, e nawnaaje meɗen ɗe hiɗe tiiɗi goy. Ko fii hen ɗun, si woni ɗoo jooni mi faalaama yahude mi jannga, haray ko min anndi ko hen ɗun karamoko an jannatammi. Mi so'a wonde miɗo nawni nawnaare majjere. Mi anndaa non jooni, mi miijotoo non jooni haa e nder yimɓe ɓen, ko hombo waawata lan ñawndude ndee majjere an, ɓernde an nden on no wiyetee, on no duɗɗoo e goɗɗo. Mi ari haa ka makko, karamoko en mi ari, no faalaa yo on jannan firo Alqur'aana on. Si woni mi yaadi e décision. Anndi tawi hawri honno wonaa karamoko en, wonaa yo mi raɗo, wonaa ɓe raɗo lan. E si ɓe inni ɓe jannataa lan honno firo Alqur'aana tawo, ɓe janngu goɗɗum goo, si mi yahu ɗon, haray karamoko en raɗike lan, ɓay fii ɗum majjere an nden no tiiɗi. Si mi nawni ɓanndu an ndun nduu ɗoo, ndii ɗoo leydi, si ndii ɗoo nawni, heɓi muuseendi, dogay mi yaha ka dokterjo on, min na mi nawni. Kono ɗon mi yahata min na dokterjo on, hoore an nden no muusa lan, reendu no muusa lan, ɓaawo ngon no muusa lan, awa ko fensiki jonnataa lan maa paracétamol. Mi yaha mi hunoo hoore an, nawnaare an nden ka dokter, mi habbo. Dokter ndaara nawnaare an nden, o suɓanoo lan lekki mi jaɓa. Kono amma si mi yehii ka karamokoojo on yo jannan, mi yaada woni e lekki kin. Min na mi ari, ko yo jannan firo Alqur'aana. Tawa non hara naa ko ƴi'e ɗen haana adoreede, firo ngon tawa wattire yeeso. Haa jannge fannuuji udditanayɗi banu Aadama on dambugal ni fii no o faamira kalimaaji Alqur'aana ɗin, no tawaa e mun luga, langue aarabu on, no tawaa e mun nahawu, e grammaire on, no tawaa e mun sarfu, conjugaison on, no tawaa e mun ko innetee mantiki, logique on, non, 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 haa fi hara si a ƴetti ƴi'al Qur'aana ngal, a faamay ko honɗun woni yewtude. Ka Nuun wal qalami wa ma yasturuun, honɗun ɓe firani en ɗon? Wonde Alla wondirii karambol ngol, ngol karambol, Lawhil Mahfuuji, wo ko ngol winndunoo kon ko waɗata e ko waɗoyta. Kono ngol no tawaa e muuɗum. Kono an oo neɗɗanke, ko janngurɗaa kon, noone on no janngirɗaa, si ko winndugol iwra ka nano, yaara ka ñaamo, maa si ko winndugol iwra ka ñaamo, yaara ka nano, hiɗa jooɗii hiɗa winndude, a jooɗii ka majlisi maa hiɗa winnda, ɗa jooɗii ka biro maa hiɗa winnda, noone maa naa birooji hiɗa winnda, tentiniino hannde ɗii birooji ñaawooje. Alla inni, "Wa maa yasturuuna," o woniri karambol ngol e kon ko ngol woni e winndude. Hara karambol ngol nunɗuno? Ka haqiiqa, Nulaaɗo Alla alaa mo ɓe ɓuri weldude ka sahaaba, ko hewtiti Mu'aazu bun Jabal. Ko fii en ɗun, faatunde Nulaaɗo nden, Mu'aazu bun Jabal hari hino Yaman. O so'uno wonde manna Nulaaɗo Alla faatike. O waaluno o hoyɗi, "Mu'aazu, hiɗa waali, hiɗa ɗaani, Nulaaɗo Alla iwi aduna." Ɗun ko feere jun. Kanko Mu'aazu e Anas ibn Malik inni o fottuno e Mu'aazu bun Jabali. Kanko Mu'aazu o lanndii e Mu'aazu, "Ko honto wonɗaa iwde nii?" Mu'aazu inni, "Miɗo iwde ka Nelaaɗo on." O wi'i kanko Anas, "Enee Mu'aazu, ko honɗun ɗun nanirɗaa Nelaaɗo hannde?" Mu'aazu maaki, "Mi nanii Nulaaɗo Alla no maaka hannde, 'Man qaala laa ilaaha illallahu mukhlisan dakhalal janna.'" Ɓe maaki, "Kala woo wi'uɗo konngol, wi'uɗo laa ilaaha illallahu, o laɓɓini ngol ser, o tigi naatay aljanna." Kanko Mu'aazu o inni Nulaaɗo, "Wa maa ikhlaasu?" Fii nun ko Aarabu Nulaaɗo Alla yewti. Laa ilaaha illallahu on ko e haala Aarabu ari. Nulaaɗo Alla maakani Arabu, tuggi yewtere nden, tuggi henno yewtere nden e Arabu. O inni kala woo wi'uɗo laa ilaaha illallahu o laɓɓini, o tigi naatay aljanna. Hara ko laɓɓingol ngol, hara ko hattugol ngol tun. Ka tawetee no masori non, e no wowliretee non, ka pooɗetee pooɗa, ka urketee urkina, ka ñuncetee ñunca, hara ko ɗon. Hara si woni a haalii ngol, Aarabuujo yi'ataa ella e no haalirɗaa ngol non, hara ko ɗun ɗon tun. Kanko Mu'aazu, ɓay kamɓe ko ɓe Aarabuuɓe, kamɓe adaa yewtere nden, o ŋalɗi, o inni Nelaaɗo, "Wa maa ikhlaasuhu?" Ko honɗun woni laɓɓingol ngol konngol, laa ilaaha illallahu? Hee, no tawaa e jogagol hakkille e faamu. Ɓurɗo ma gannda si yewtii yewtere tawi a faamaali nde, tawi a woowaa nande sufa mayre, lanndito mo ado on seedude. Tawa haɗa, ta ƴettu ɗum yaha aybiniraa mo ɗum, tawa ko an woni faamaali, haɓare kadi haqqil e faamu, lannditagol mo ɗum fiya faamu. Nulaaɗo Allah maaki, ikhlasuhu, laɓɓingol kalima la ilaha illallahu on, an yu'jizahu amma harrama Allahu alayhi. Ko nde la ilaha illallahu on haɗata haaluɗo on, haaluɗo mo on huuwugol harmuɗi ɗin. Si tawi la ilaha illallahu no wi'eede, kono haray hano oo tigi alaa reenaade, oo tigi accaaka yiireede bonɗi ɗin, hara la ilaha illallahu makko on ko yiingo. Haray naa ka ɓernde iwi, ko ka ɗenngal ɗoo. Ɓe watti non kadi hen ɗum, "Wa man saama yawman min Rajab." On wi'uɗo la ilaha illallah o laɓɓini, hara a anndi maana laaɓugol ngol. O watti ɗon kadi hoorugol hay tawi ko ñallal gootal e Rajibi. E maaki, "Yabtaghi bihi wajhallahi dakhalal janna." E maaki wi'uɗo la ilaha illallah o laɓɓini, hoori ñallal gootal e Rajibi, ɗaɓɓugol yarluyee Allah, pellet on o naatay aljanna. Ɗeere men on yoni, en hattii ɗoo, min baabi tazakkuri, ko fii tun anndintingol hoore men, ɓay hino ɓurti fewnditaade. Haray hannde e ndee jumaare hannde ɗoo, ko 29 e sabbordu Rajibi, e ndee hitaande nde wonni e muuɗum 1442, e fergu Nulaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, si wonii kiikiiɗe on hewtii, ndaaren weeyo ngon, lanndondiren, ila ɗoo haa kala men jogii numéro telefonji mun, lanndo fii lewru Rajibi ɗun, si tabitii en yi'ii ndu, fii ɓen annuyee wonde manna en hooray. Si tawii hawrii henndaare no woodi, nganto alaa. Si tawii aaden on no mari nganto hatta o hoora, yo ɗuɗɗin salaatu alan nabi e Rajibi, o ɗuɗɗina laa ilaaha illallahu e Rajibi, o ɗuɗɗina astaghfirullaha e Rajibi, o ɗuɗɗina ninsugol boneeji ɗi o huuwunoo e Rajibi, o ɗuɗɗina kadi ninsugol e raɓɓinɗinaare nde o raɓɓinɗininoo e huuwugol yamiraaɗi ɗin ɗi Allah tawetee okkii mo taaqa huuwugol ɗi, o welsindii e majji, ɗaɓɓa tuubuubuyee laaɓuɗo, fiɓoo ko artataa e ko boni, fiɓoo ko welsindotaako e yamiraaɗi ɗin fodde kaddi ngurndan muuɗum. Allah waɗan en ɗum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Numéro radio on ko 657 18 45 85, 620 34 22 73. Ansoumana Touré. Allo? Aliya Konso, Dingirawil. Ah, Dingirawil. O weltan. Allah weltano en. Eɗen jarni on, vraiment, ko on ɗon wallitaade jamaa on kon. Haray min mi faala on lanndagol. Wonno lonngal lootortee. Wona o salligi ko waɗetee ka nder lonngal ɗon, si tawi o si acci haa gayni lootaade. Tawi salligi ke ɗon, tawi maani ɗon. Ɗon feƴƴi. Haray ko ɓe wona woɓɓe anndi, ɓe ndaaray piiji bonɗi haa mani yalta e maɓɓe, ma en tout cas ɓe tewo pas, ɓe yaltina mani maɓɓe, tawi ɗum ɗon kadi no moƴƴi. Haray ko ɗen lanndi ɗon ɗi mi on jaaraama. Mi jaaraama ka lanndal. Ko adii kon tawo, ko honɗun taw waɗɗinta lonngal? Waɗɗinooji lonngal ɗin, joopoɗen seeɗa e majji, ɓurɗi ɗin janɗude. Ko kellefuyee. Kellefuyee suka gorko, ko wi ñande o waali, o ɗaani, o hoyɗi, mo ɓattondiri e suddiiɗo, o fini, o tawi maniyu yaltii e makko. E wonndema ɗon o wonii hellifaaɗo, lonngal waɗɗike mo. Suddiiɗo on ko ɓuraa kon fottaneede, ko tawetee sikke alaa e muɗum, suka suddiiɗo on, iwi ñande fuɗɗi yiide fiilawuru makko ndun, ɗon ko fottaango karamokooɓe ɓen, haray e wonndema ɗon, on ɗon kadi o wonii hellifaaɗo, maniyu waɗɗike mo. E waɗɗiwa ɗon non jooni, maniyu yaltii e makko, foti ko ɓe hawtuɓe mbalndi, hono ƴamindirɓe ɓen ɗiɗo hawta mbalndi, haray maniyu waɗɗike mo. E si iwii ɗon, e wano fure, Goɗɗo, si julɗo laatike fure, haray lonngal waɗɗike mo, kono ɗon haray ko wulɓe ɓen haray lootata mo. E noone man naa no maniyu yaltiri e bano Aadama, foti o luggin miijo, foti o tenngin darɗe, haray mani yalti e makko, haray lonngal waɗɗike mo. Ka fiqhu Maaliki ɓe sergiti ton goɗɗum. Ɓe inni wonde manna si mani yaltiri e bano Aadama sabu gootun e piiji ɗiɗi, si tawi hawri ko suumaye, bonnataa mo korka. Si tawi hawri ko ñalorma waɗiri, ko nandi e mun, wano piggal feƴƴutungal yaltinay maniyu. So ndiyan hibbi e awra, yaltinay maniyu. Mbepagol leggal toowungal ɓooya honno juuta e mbepagol ngal, no yaltina maniyu. Ko ɗin ɗon fow ɓay haray na e sago o tigi ɗi yalti, o imminira, si ko ñalorma suumaye, ɗum haray bonnaa mo korka, kono haray waɗɗini mo lootagol lonngal. Jooni non no lonngal ngal lootortee non. Ɗoo en joopi ɗoo fuɗɗanagol hoore men anndingol ɗin waɗɗinooji lonngal ɗin. Jooni haray mo bee men non haray toraama yo rutto e karamoko muuɗum, ɓuta ɓeyditande mo fii waɗɗinooji lonngal ɗin. Jooni non lonngal ngal waɗɗike o tigi ko ndiyan laaɓuɗan, ɗan ndiyan lanndaa ɗan ka salligi, ko ɗan kadi lanndaa ka lonngal. Si o tigi naatii ka hurgo, si tawi tuundi hino e makko, itta taw ndin ɗon tuundi ka ɓanndu haa laaɓa, o fiɓa annuyee himo lootaade lonngal ngal, o fuɗɗora hoore nden. Eyyo, o loota senngo ñaamo ngon haa, so lootii hoore nden haa ka daande, o sennda ɓanndu ndun geɓe ɗiɗi. O adora geɓal ñaamal ngal haa ka teppere ñaamere, hara wuddu ndun e awra on e ɓaawo ngon kooruwol ngol ɓaawo no naati, o sakkitora senngo nano ngon kadi iwi ka balaaje kadi haa ka teppere wano senngo ñaamo ngon. Leere men lannii, ko nii lonngal lootortee. O ko ƴettaɗaa o tigi yo salligo, si fuɗɗo lootaade lonngal ngal, ko soodi salligi, ke nawa miimo awra makko on. Ɗun ko faljere moolanaande mo le fiyen ɗun. No tawaa e farillaaji lootagol lonngal ngal, addal ko yirgugol ngol. Jooni non, tawi no ndiyan ɗan hibbaama ka awra, junngo naɓaaka yirga awra on ɗon, haray o tigi accii farilla. E kadi, ko salligi o waɗi, wonaa lonngal. E ko on awra ɗon addi lonngal ngal yo waɗɗo mo. Si tawi on ɗon o lootaaka, haray wonii ella, haray leere men jooni on accay hakke. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka tekkiniki to ko Ansumana Touré, ka mikoro gaaɗe ko Alhasana, salmina kala ko Mamadou en. Si moyo e muuyi hara e yontere hannde e 10h25. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Radio on ko Global FM. Global FM, l'économie, la pub.